konyana sembeo azumurubiri Ensakia umurubirio semereti buna nigo yuanje timone kyagera numurubirio gochaka mambia otura odena bono boka osoime yumurubirio todena ensa yawo yokubuka yaikire ejinga keji bando kwari ni asumurubirio Ensakia ende tochaka munaye nantokora munanyuna numurubirio gochaka chinse chiga oera chinse zo kirali tukuria Jumatatu mpaka lituko lya Ichuma no gosemerwa itu mwanjubirina kwabokire buya kweroberi gochaseke bawo kyao anene kero tutamaiti gosinanda manda manaro rekero mabwasi miro moja ebwara leti amatukata to yokurobekana kolende litukuregaro asorongo rwagusi mangana yu talenge mono yokurobekana ense ya toerete ake nonye mono asorongo rosi kinse majinde na onaro janto bare kurobekana nande bagasali ebintu nabantu bande mbaraire usemba kwete kwatakana no kurobekana kolende twekire litukuri Alhamisi jitarike 20 omotie nyo gatano kabere umwaka wa 2023 chize jabono mambia ekato semeredina kwabo kiribia toko semeri botambe na ekero kwabo kiribia nebano igwete bobe lakini nyasao wanchire kwara jitarike ji 20 gento karangiri bono obwegase orusenya gitari ogochi orregose no mwarubaini okoberi lakini cha msingi gena nyasa nere orawe igiri litukerio nande twali jagire ngurigiri toka check torena kijiro daraja 2 anto bachiro rasema mbiaboni kiara litukulero ni ndio bonjorali ase jiro daraja 2 yo tutangalia baadaye kole ndo semeredina abantu bachakire obonjorali bwabo ase mambi yaboniga ase jiro daraja 2 na kwaliganiri oso imeyumuroberi tuchaka munaye nantokora munaye choshouta nerora sensemere ndisitro kwene kuna muri ogineji bichago cheire asenjira ya bene igoni gotore amaiga 3 ligali ndi toko bana liro ligaiga ona liro rende namwaliganiri agibakire wakire biasa nyasaye no muya karibu sana asante bya mono no kwegana kwano mwanchu muligereria nae bwakire byandonsia soguto gwatekorwa igorone tukuliare ngiri itambeke gima sense ya Kenya ngima osechinse mochinyinge kiagera wa Kenya batagete haki ya bokolinde botambe nigotoko batebya ekero ukorobekana erende na ende enekia omorembe ende nanya kumanyanga ukorobekana goikabantu basambe chitayi na blog chipara timaidingo kuna kukorobekana kolende kwa bahati nzuri omwakili itongo charo ikase studio moboli the same question moboli ngago se ogo samba chitayi ne para ine okuona kwa okorobekana igobona mwanchu muligereria asemambe yabono nkwaregania senchera ya bene guseto kwareganie asenchera ya bene asumurubule bwenza kebono mambia ototebinga naki okorobekana kwarenge lituko ligoro kabisa producer wantaina toraligererie liogiria ogukwana korwara sinini na ndo batete baigwe liogi liao asemambe yaboniga rorangora digestive menyonjao ugo mwajumuri to kware ni asenjera ya bena simambia boniga okorobekana nkware ngori tukrigoro ase bantu bari kuminyoka nigana aria asinginju ya haki ya wanaomba haki ya batena obogima bwa kongire serikali ireria magori ya maguta magori y'ebinto erinde tororenga kitosuka gojibosio ja msingi kinage koira bantu bara amangana na Finance Act ibarojena nigego chigotomiga buna ba Kenya kolende ngelina ogosamba chitaili nebinto binde ekinyomba koya gosarie binto nere komachikoba embe gosinere kobe embe ekerokero omokenyo ndakwerigirio mete kerokorobekana tutageti gosari right yoyonde oli utagete gokora obonjori bwaye abono no egoja ya diva kolende nerina nyasaye na tubwirete mangana yunarete tukego ntoko mari tuko liarero abono rende tikango turaro rana kidi tukulirero likogenda goje tokorobekana pinchieti kolende naro chabantu na bakorobekana kolende abanyanyimbo niko barenge standby tumetose eliogiria ndali abeire byake akora tumetose liabeire eligwanda likasi nini au chali bosio timedena kitokora usetu tumekeliane ngwa kande sabra kile kanyo kwa naye torena kitokora ebinto bikoba alright niko no mwanchwa moligeria okugena kwanenga kwa bokire bya na inde karibu sana asumurubuli bwensa kebona mambeli tukoli Alhamisi elichiko ekere gochokoraga ensemo ninusu chebona mambe mwakile tungo karase studio
agera tuya mangera turakwandire goro yokurubikana mono tumanyanga nkirichi korigoteba nke sheria ne katiba egukwana igoro yobwene bukurubikana asense ya Kenya na mange agendrete gukorekana mwanchu muriria ntumanyanga asole nkikegendrete gukorekana aboranyore komanyete abira atatu agendrete gukorekana asense ya Kenya nabo guche gutumanya wetera senchira yemitandao totumere SMS wetera ase ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital nabega ensemo ya YouTube Ndizi TV News aendrende karo gutwara chingaki nabogo tweet @Ndizi TV News aende tutomere ujumbe ya wetera SMS number botambera set TV yao kono ndio mto Brighton nachi kumanya nere lya bange bagotebege kobenke igurugalia abega nambe yo nabogo tuma WhatsApp naboko nyora Brighton Makori fan page ya Facebook Antonio Lebuna Sara Nyarangi Ontita. Very good morning. Aende karibu sana sumurubulio mutingo kole tuna maigata tukurugiga se studio. Tugenetenga umeamuka salama tayari asugu chakali tuko ine na lero no kurubekana kugenda gose nekibago. Naliri bordo kuburati asemambi yaboniga kwandore kurubekana gose nekibago kyao okogenda negorwasi duka yao bado unataka ifunge. Kero ose nonye sieke nande o biasara bisare ose gari yawe igoro tekoreti kende gionsi tenyora dino ebaita ende yonsi gonande bado ni gogo chikorobekane ketokobordina unaenda kuandamana gose bado unaenda biashara yako asemambi yaboniga yototomere uchumbe yao ekaro totebina ngakwabokire ngani ngakirwero beretie asiritko liale na sara boria osotebana ngotebi nambe yi era skini yao 0792192834 inere nambo totomera uchumbe yao asemambi yaboniga watotebi ngakwabokire nande ngakibwero beretie litukuliao abo turababere batatu baboke basoe asumuruberio ende tuskena barabwo mpaka omwerio kuikasense meri mitandao Facebook na botambe togo dena ikororo beki gidore ikinokorai comment na ande share kero kwa share alia ndio konyorana bamino mbaralia bako manyana ya ndo chensa kinero asenjere ya mogo seyende sasa korabo munimechinde kora inde twa ase libo erimo abantu ko bori bari na ways lahira uikabono bantu mbara manyanga irale abantu batani garwale tenye gitari ara abantu batani jinsiska cheta abantu batani ura turisirake kolengana nei monyo ni gobetana kuruchumatano okurobekana kwa last week kurweli mpaka bono murai bwense murai bwo mubwasimiro moja tararekana bado bakuburi we sapa ngayale bono ahino mwetenga yale ajetinda barabuya na boroche litukolia Jumatano nalo chande bakuburi ngaine mwaro araila lero we is later where is he antora manyabya kurende litukalenge ase obusibwa meso ya Kenya buna gwatebire Jumatano litukolia Jumatatu tatare ngora musangirikano bwo mubwazimilo moja wa Kenya wikabona ntura manya kurende ntumanye karatu amanyire nabo tokubeka tene ninganga yale kurenda sebono iga ntura manya sale ngomanya tore rende nere numura yale asense ya Kenya nero ikatuma ya about ngayale ntoro jina mata karwa karonzo musio kana bande goro no bari gukwana mbaro gukwana rende nobore muboli boli ba kore mekro raira that's a fact mbaro gukwana rende ngoma bari konne ba ko boy style gede nando mete monto uro barendi nando naleta barendi na bekoma bere ga senkongo ase ogo tatuana kiegwirena omurai ose mamangina fast ready bono nigo yambetere dina kind of private security people and bara mobile ndie kresera kali anyake ku withdraw abanyanyimbo koru ase chinga chiaye na okumurenda aina rare Kenya ibintu mbia turubane tugora bantu mbakwete ange batano bantu mbakwete Kisii mbabwate twe lakini Kisii na Nyamira ntwa muntu takiriza asia sirio mabwae and na intro tutagetena haya muntu asirio bogima asinginjo yokorobekana haya tigatorobekane ekiagero muntu go sirio bogima akorobekana o sirio bogima oso muntu sirio bogima esario korobekana disasiria manyora straight bread bonekera asirio bogima egono ner okonyekire ekiaro bosibiso okea ta okonyeka igokonyoro ta kobo igone ne karto kuandamana tigebe bisifu ni torore na ki ekoba no gosamba jibara koro kumuna injini nda against
ikiara chipare bado nintuje gutumeka nindoje tumeka nintuje gukonye kuno gusambe para nerero innocent na mangana makonsa nonya no gusieka chipara to me it sounds buna violence gite akoba garwa sieke para abaruire mbaro tumbaro bakuye mebere yabo kuruchinkendu baro bereti meroberi yabo bawika banyore pare siekire bono yabanga igo boyene kyubo tutenerete kiagara tunahujumu oboyene bwa bakenya bandi bali bwate meroberi yabo una bali bwata mariga una bali batete ko irumurure nyagitari gose bakurusha umurure nyagitari yaba ko musana nakinaboli natabana wakili go chale tumanyenga usamboko chipara ogosieko ko chipara na go blog igere gati ya yokorobekana ndianchirete bintu bunebi tokonyara nga ndianchirete rende tumanyenga igo ngoenda tulima mincha ye katiba na niko genda tulima mincha yoboene buli katiberuete go korokorobekana asense ya Kenya kero mo Kenya nabo toboene bwaya na ndembu ya korobekana ndetayo kaniri onde kolende omolembe wikoene kibwe egere nonye nekerere kiaba Kenya babwate Kenya ariko bakegotegera because it is coming from bad to worse. Ekero badena peaceful demonstration. How do you measure peace? Nekyogo measure omalembe ekero mosigali abate bunduki nekero munta waterige. How do you measure? Because ekero mosigali yarua asekambi. Erniga tena you maintain peace and order. Na ekero kwa borigena enerige no bogoreti na gosaba obosiboke gosama gutake. So naro yomo umurayo mukuru asenze ya balingo awadana lichi ko tegari chenjiwe pono ligena dibedide bune inesira onde bwese boko dirigena ya tujue ya kwamba inesira awate lakini nde Kenya na berego lakini nina kwabokera byo mwanchu murire tumene uchumbe yao ototaina ntakorobeka no kwenda ose ni biashara byao kugenda na mangana tokorekana imene siku ya Gusii abana kurwa seskuru ya ikonge PH girls nigo batwarete obokongu boke ngobere astendi tomanye ningi kyabairete gotwara marwirigete bana bare gosana akorenga no muwasiri o afya county Nyamira Timothy Mbati na tebete bina abana abwe bare gosa na koroka kumachkorona osena maji banywe tamabe osene ndagira lakini ministry ngo determiniere ose omanyere etotebi erwe statement konende dogo sabera abana abu okubwena kwa bwango nande baira nasa masoma abo teba buna mukumu kiabate kisa kibinga ibono gyachete go chitemede sigyachete go chikolende ntwaro cha yakorekanete abana bagasirio bugima abande bakatangwa se chinyegitari ao igobora tokuganiria abana bali onye yarenge go sen contamination nkeigo okowena kwa bwango litangani egere tumanye kumayanga inkikiarenge bona iganto bokagera usitochake go ostastanga neki go sikiarenge gosekomocha nse mogete nigo tokuganya abo tukibokorwe bweime ekerwa korirwe bila shaka tutakufahamisha on that same note buna timu Ensakia enkongegima nigo tukuganira rende bali ba chifamily kiri kya bali basiretia obugimari tukole igoro bagendete kurubikana to basabira maya na ende to chifamily kiri oboremu yuebe funzo ngekero to kwenda kurubikana tigakiru monterende abali banyorete chingo machintindi barase chinyagitari to baganerie okobwena kwa bwango naborero bali nyagitari sengiyo porwaire na ino mobwene bwango asimambia bonegere tusangaso bwa makorende tumanyenga nkayore chinse chimurubiri obonoro lyoyo ende mbarabia bakero kendo kubeka asumurubiri kero natarete keroka agusintara keroka egukubata na amangana business irabe business food was contaminated water asense meria ikonge nachito kujorana a pilot na eco pilot ya indu engineer for example indu ne host na ne coast osane host na ne coast pilot ne eco pilot ya mbali ko lindagire bwekai kilomita ko lindagire ya to avoid in case omonya gitar pilot ndagire dia area emobera bobe kwanyora eco pilot ndagire area ere ya ne ere mbiye so they don't take the same meal kire pilot yekuli ndagire ya ne ko pilot yali ndagire ya so zoro jina nifanya utavitu kidogo kana kunya kulia na mangana a food poison ne food poison nenda esumuobekere ya
aboko nyora ne ndagira gete ya bere contaminated mwetena na kerobata marwiri gete robata mipa kerobata typhoid kerobata entogede nabo abekoba. That's true. Food poisoning is not necessarily monta umurete sumo anelio konyora ngindagira te preserve burunge. It is contaminated. Yeah, era contaminated. Monto taye roseti ni birengo bio bacheno bibita keire. Usekero kende taye tibia. Ikire remo reaction as a chinda chum senda yo monto. Yeah. Entonces yo diría consuming kero kunywa maji are contaminated na dio rarware kera to go drink what you drink or you consume do you consume water? No, you drink. You drink water. You drink water. Yeah. Entonces dimoiga torigo mnyagitari go somo mnyita mangana ya contaminated food ato bosemia ato bona no boro ngolioro boro mambi ore contaminated go sina bokoria waja kwa mumensa akiga kabisa ogote inga kyokorenda endagira yago kato ko tigapsara jana nilikuwa keroka ilikuwa so busy kana jetari tu so busy bangana bagakwana batena barago kire baendere no bonchuri bwabo batena ne chibana chiri 200,000 and 200 per thing asande 180 batena na baronda rojena gojibosia bado bona bacha ko 180 kera chibana jabera sigete to ku western bade ko rena ke nani gaito ja ko enda korigereria boigo bagateba balwana na ko interview bagandebina abantu batakire ko civic education. Yes. Pate buna ekera abantu bakorobekana aitorobekane inyomba kware gotigara ose kware gukore biashara bia ekere tiaga siaro diru igukora mama inzi ni we kumba na maji ose no na abana bakoro civic education na no na ekere tiaga siajiro konyo abana bakumiga maiso ya bairena barwari batena civic education neta keirena nonye kera abantu banda bange ekere tiaga sie koruduro no en town bantu bari banyete town inkibago kora ibago sie kenyombe bago gore bisie bona bagatena the government needs to do civic education ujase abantu no ina mangana demonstration eyere biani ngananchira ne nabarabwonga abantu bagone to koegwa civic education on safety matters especially amangana demonstrations no nyene risa sinjira likorutwa naki monta wana ta gwetanga ndi monyora position ki monta wana ta koba tiaga subne yugwate biro monto ole mwa nyomba chinde korore nge gwikanyomba yamanya gwate kirororo ebintu bunebyo abantu mbagwana ta ko obosemia na masomo gete igoro yo gwetanga ngana kibakwirinda ebya kabisa ibona yo serikali jirigeri na abantu barigereria mangana yo nandi goro na jeta sense mega goro kuna geteni village detandira bose nari bitima dira kini era ari metro mesi ko sawo chima sense meya kituma saba asinyana de no mogaka oyo mo ogutu akare ari korira sana abande ba obokira igoro nigo bajete baka Kenya chombe ekero bajete baka Kenya ngombe ya banyagete kabisa ya margo na ikira nyoro ya soniru no myagitari kinto mo sene chiebe ya mani yo ya kire kabisa mo igai bigotie mo gongo ebunire ebutoire gedikyo mo gongo magwena ga toera na ya chombe chani chiara kure akini bono monto ni gajete agakore kwenda ga Kenya kakumirende na ebinte bine bikomusana ingendo gyoko gosa barakonye kongontio murangu elindo montaigore lakini monto tajeti koigora abantu bagakumina wa inkine ngombe takwana nero ngyoko nyeboli yani hatutaki kutoka kwa hizi tabia za kitambo sana konye ngonya ukwana toda kinene na igetalia kerorera na mangara makongusana Why do somebody wants to hurt ngombe kubakonye ngombe tatu arabitina na monto ngombe tatu arabobe na monto ngombe kulibo nyansi edacho kusabu bosinga garangonya ngonyo bosimene that is very bad and that's very unfortunate kumanisha nga abantu bado ndamwa muri bero no borogitora tebe kiagerekero isuko mu monto gutumia ngombe yayo murangu what do you want then mtabauti kiole anyotulio morogi oli munyaibero no munyanda mwam that's very wrong mangana renga makomusana lakini nde binte bingo kwa kana biro Gusii ka ke mo sitare gotiga
amang'anaya kore gasi yae nomokia tigo yondakora ni gasi yae nomokia erinde nere erigerie na ebwerigerie tiga tutige nyanda mwamu tutige bero tutiga mang'ana amange ali akoreta obobe ase emioyo yaito tiga nyasaseni nande atoe obuya egera nere nyasawitu nanda to bwancha kiagera tusugutwara ubwanchani mundu to uchigokora bichino binga bunebyo asangenche ngombo maete mundu nabago kwa sagare bado nchiromba kabono mundu nabago sagari mundu nabago chogora mabere tiga tutige mbweyo mwanchu murigeria Gusii tiga tukumase bintu bikororekana tutige gukumase bintu bikoreto bwoba ebintu bikoreta mondo kase kenyoro igemine tina no muntu yokuitire ngombe na bakuitira mwana na bakuita by the way usaguite no mwana gusina yaguite ya ninke okuborio yonde mwete kiro muntu nyasaye na mwete emiaka yako menya obuya bwaye no bwe bwaye tigera nyasaye era kore party yae na ite okutwara endamwamu ne yake mwete ngoigunde na muntu abakuri no ne ngombe amabera yani yanaje Mondra bakuri none jibando nchikwa yani none jingi ni jioma bono gaki ahinga kyokare nesa yakini nyasana no kumizana nyasana anjere temba koyo bwe yana ingekuwa ni zizi za gatwa ko butoire wae lakini ndenya sa tigatobwire twins tigatobwate sie ende tigo atukinike muika igonga twins tugenda takwendeka ni saso maana tutige pretense tutige hypocrisy toraba abatagatifu Jumamosi na Jumapili Jumatatu wika Ijumaa tunafanya vitu ambavyo nanyene sisi kuligereriga etebenga no way igente sisi yange to manyete igente ki ngelikia muchezo ebere sisi maite na bikurukana ende yali marokia so igente sisi gucha kwanga igo negente kebe sana tigatotige iyo tigatotige chombe chichabumba at least kero monta atuare tiga let us determine ngana kina inchengo tuara ina renda mwamwingi ya karogora nga Brighton na bwate ngombe mix enchite ngene ngole improved ngombe improved na jesi kabza jesi ichi ngombe bune ichi tuare nda mwamwere positive otaka gutwara twins tutuare na mangana makongu sana twenda ayebiro kero tugenda tukonye uchumbe au sekero ratumira ukisoma tore ngenda kuchituma wetera senseme ya Facebook tonyora Ndizi TV News Digital boiga sensemo ya YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News kana kiyo kutume wetera sena bira seskini egura bu 0792192834 ene nambo tutumira uchumbe ya ase studio ase mambi ya Boniga boigo na boere WhatsApp na botutumira uchumbe yao toyesome asenjera ya bene bimara sibari bane teko baime yo muroberio asenjera ya bene asensema ya Facebook like comment and share asenjera ya bene aseje biro litukulele na banata kularigena na bogo korama ya asobi siore na bogo tema korama ya ase bidio kokora kulende bado watu watakuwa against na wewe weda bena aheno moteli hotel kanisa buya lakini bantu mbako weredibiya abera bena yokora abantu lakini bado watu watanungunika bako kuomania tuenda kitabu kia Numbers chapter 14 torena ki abantu aba Israeli barusi Egypt batagiri koiru asense yo mwando naki bakale kuomani Moses omubaro ekere gatatu ekaro twara Genesis Exodus Leviticus and Numbers nere yo tare chapter 14 yes ekere karo tena igoro ya Moses bono aba Israeli barure Egypt ngoiru bakare Canaan lakini bona bakare ko Musa bona inki wotaro totigera tokwere Egypt oja gotoreta gaiga bakamumani sana na Aaron yeni gegoja ekero bono abantu bari batumetusara no mwanjuboreria bachikurigireri alia kana ningakiere yes abaro jindoti abandi bagacha na uchumbembe igo muntu araje na uchumbembe adena ya sara chosungo kongentali lakini ero bolimo lakini mbara ubabere chosho na kale baromba bwate uchumbengi yake lakini kulanya somanga sinini sara
Bia mono omubaro 14 tuchakire kubunge getangani butirimbo kampaka sogonkaneri astora nyorere point engana emwamu nigego tebanga abantu bakaba bakumania Musa na Haruni elio muganda bonsi bw'abantu bagaka elio giri nene bakaba bakorera ase obutuko bulia Abaisraeli bonsi bakaba bakumania Musa na Harun bonsi bagakwana nigo anga yababuya onyentu akwerete Misiri gosase roro eye ninki kyagera monene agotoira asense elia tochigoitwa asesegi abakungu baito n'abana baito nigo bagucia goswa n'ababisa baito nigo yare ko babuya toirane Misiri toirane Misiri barabo bagatebania tochore omuntu oyomo abo murayo ito toirane Misiri. So meaning they have been babaira against Moses. Por lo joro murayonde abairani Misiri. Yani rasinini. Musa na Aroni bagatuga mainse bakaumama asa maiso omuganda bonsi bwa Israeli osangererekanete elio Yoshua musinto Nuni na Kalebu musinto Yefune balia barenge amo be Chiroti chiria chiarotete Chiroti. Bali bajete kana bali batubetu bono kanani bagachikurarora. Alright. Abalenge Chiroti chire chiarotete enselia bagatandura chianga chiabo. Bagatebya umuganda bwonsi bwa Israeli enselia twatarerete ase okoyerota nigere ensengi ya mono. Digerabo ere ensengi ya mono daibo ebwata moke na mabere onye omonene okogokiwa na intwe na toiraroro na gotoa enseria entenenku ere na mabere na mauke egenda ikomi goteana kurende omuganda bwansi ogakeriogi ogatebanga baitwe na magena elio obonene bwo monene elio bonene bwo monene bokauruka mubasukano awasema yomusangirekano asaba Israeli. So they planned to kill Moses and Aaron bambo stone lakini yasa agatuma chindot agatuma but the road appeared in cloud. Okay. Agapia akabaseveren bona nta ketoso meire beni tokororo egentukira kirenga kisinini abo engane mwamwa sekirenga gikomina limo Musa ogosabira abantu omonene agatebya Musa ngo ikaliriria abantu aba barabe bagonchaya nango ikaliriria abantu barabe batali kunyegena nonya nakorire bikone binge asegati yabo nko bakande no borwaire bogoita elinde imbasirie bibono nyasao they go destroy the Israelites naye ngokore obe egesa kwekenene na indekire no kubwa wetania abantaba ogendere go jinse bone kero nyasata kagoita ba Israeli Musa nanda aga intervene agatebana yaya tobaita einerere go jinsaba aya nigo kwarusetie abantaba korwa sense ya Misiri ne chinguru chinene ekera ba Misiri bonsi baraiwaya wakorire asabantaba buye sana ebirengambira abore somere binge sana bona Moses yoraira ba Israel korukanani obaikiri abo Misiri barusi Misiri ate kubaira Kanani obaikiri gati abone batumire chindoti bachire bachikoreta ujumbe ngakienserire chindoti eji abande baje na ujumbe mbe bate nabantu barali na machitu asali tali yagiya aba Israeli bahigwerera abantu bali bande kumba Joshua na Caleb baro baje na ujumbe ngiye batena ngoise kuwera manene asali ni goboke baro na mabere ni garoro aba Israeli bahigwerera bali bande bate Moses bone tokokora na Aaron nkibwagarete tokarwa senseme inki tota tokwana semambia bone loranga abantu bali bako kwa uchumbe uchumbe yebare tabuna Joshua okogambire gose misati okogambira abobisi nekene yarenge abantu abagoja badana nyagito osaririe kanisa nekene bachindoti bekene barenge gose barenge abantu batagete kogoturubani erinde chiroti osoza gete goita abantu busa
ekero Nyasaye agechigwa nataka goita Abaisraeli tari bonta tatu goita Abaisraeli batagete goita Moses na Aaron lakini Nyasaye akabaseberani bono Nyasaye nero gechigwa tena yaya bono tigangora Abaisraeli nande Moses yere mabera ke yabatana akiyaya una kwa baruse tiari yaya to baita na kiera chikororekana yani bono nire buyana noena ekeroro umurai ikonyora matemu amange lakini gendo kere cha mzingi na ngakyogo vakab ngakyogo sabanyasaye agokonye okore amanganaye uruja barete ujumbe nimbe barete bakatena tata ali ase Moses ya otoira no ali ngo kutogoji bayebire ayarenge Misiri nande bachakire gochora umuntu abara back to return them back so it was too dramatic ni yarenge amangana arenga makongu sana bako isoso mebugwe yonsi ngaki Moses yako anda igoraria kakoirana onya barosire mifano bamwebe Nyasaye lakini Nyasaye wavumiria Iwana hayo utareka korose mifano utareka gotagostono ino murayo kurerigereria ebieko monyene so waisraeli mbanye tukwera zina ki nintu bantu bwata amamojo nande mbare wikabons yotote ena bantu mbare baigete Kanani litangani mbare ngabale Joshua na Caleb na abande mbare bare time ngodige torbiya ne bire mbare bajede bakamakore uchumbi meaning Joshua na Caleb wali mbabwata gosemeri usonyo araba mbaigete no gwika by the way wegete njera bakairana bakabaretero yena bo bareto jumbe mbibade na majitu aralia barali lakini Caleb na Joshua nana bajite gwika Kanani ekero godana Joshua na Caleb na bantu bebigolibike na bajite gwika Kanani because baramba tware to gosemeria no kwegena liri baigete litangani bagakonga sari amen biamone kibunge ke nekia oyo minto Reverend Brighton no mwanchu muri ligireti bono nga asenare to wika twakore bichino bune byoko gecha chiombe byoko gecha chindagira chia bantu osimeka makuma mugondo botukolira abantu barire so that oragererio mugondo bw'omuntu who are you my friend? You are not God naki chinsa chinde Nyasaye ika ogechigwa nebibe birito gokora buna bona igeto mwerio akagechigwa n'Abaisraeli gatabanga banta barakini ngwikaririeri baranchaye na inde batari kongegena abantu abanko basirinde kyagara ninje mbaroseti ose ninje nabatongete igonga in other words ebintu mbiro torakore bigechie Nyasaye ito aganye to Syria kurenda sengencho yamasaba naro interveniri okomenya kwa orero that's naro asigete osabino no muiborio otebirina haya nonye mumuromino dena haya maete ntwanyorete na abantu umuntu naro gosabota jambaka marieto sana Joshua sare Brighton ya sare gakiba barwanire igona bora no moyo rero asingencho interveniri Deka kwa kwa Nyasaye ugachiguna haye ata to destroy but because somebody has intervened ayota might ogokonye kwa bokirubia yona tiga tutiyo kore bikoni bibe nibagere chinguru echo to chionchore asokoryo bosibwa Nyasaye buyasa amen ayina yebiro asemambi ya aboniga ndikatokorro asingenjo yebiro joshunga kijeshungo kwana ara atinda igunga kyaro kwana lakini nde ayina yebiro asemambi ya abonena tenda mema nenda sako Tioko banayo dede gonjora ebinto odede ko choro murayo arende go chimoino gaiga ya tioko bo mondo mosaria sekinyoro kabo mondo muya ekrani ga dode na ekerogo kwa na kiorabe okubariru berigia usino uri ando ba deno mondo zanga sa 5 o eniwe tanga tua corre tanga tua chire binto binde abantu bagwa ko mupira ekero ayo kweta abantu bayigore dejiduga meto mondo na no ni kinyoro sara akera akure abantu baragosike basiye no ene duka urarige duka na ya ebante bakorera lakini yoko nyata abantu bagotore chae kabisa bana ya tia tutore chae tumye kitu ndibali tumaye kwenda matanga nona abairi bagoja bakumina kike matanga taraja kamata ya cha bagoto ikobono tena kabeli rubeli go someka kabo muntu watumiru orete uchumbe erenge torete uchumbe yo erembe nona kira abantu barwale nyegitari koiko bono kwa makorda nanga urida na kino emambi Orita gwika yani ayebono yani ayegwamo
meire Amaiso. Amaiso no teto baba tabaya na ndoske ochibosio. All right, mbia mono sana yona yebiro onyeria gukunire na indeno ganetie gochenjia badilika na badilisha tabia yake kiagana baranyo tumanyeti ebono kwa manyire igo mangana yobo semi obo igo yo mtopreto ni agoto ritko asa mangana yebiro akonyira bange ose naye na baranyo mbono gokonyeka igo bono kama limekugusa mahali itabidi ubadilike yabono tumnyoke mambia engondo semitanda to sema yako moka tena kubeka mambia ninjiko te bindo 10 igoro na kitegete koba ase for example it's not comfortable chiango begete it's comfortable ngaki ase skin yawo jire how comfortable made mambira mujo de ndinga comfortable teri comfortable jisa ibindo mbira ngo wakorire comfortable ninjiko te mambia asa yebiro ekiagara asogo judina it's not comfortable ngaki yango begete ngaki begete ta it's comfortable ngaki skin yane ya detect yange because yanga nero begete kweguna ngaki wane yange yando mai iko bono ne heba comfortable ne bengia kuna kiko kwara na kinga wane yange iko bono smart onyore ngatu comfortable from the inside ebi mambia comfortable tena sesemo ya gomoka na go monthly you know mroberio letu na Safaricom asoko bere biewa kuna sara gotoera bono. All right, so mancho muligereria gomoka na go monthly na Safaricom gose gomoka na go monthly koleto ni company ya Safaricom no mroberio genderete bono iga asokoleta ba Kenya bonse bali babwate line ya Safaricom ebenga no bwate esimi ya digital ose smartphone ose no bwate mulika mwizi twensi nigotore gonde mo ase sabali okwebwere kiagera kero mwere bumutienyi nigo umubwi abicho kwebwera eza warden na kigima ya shilingi milioni yemo imagine nkiura akorekera kwanyorire 1 million ekero bwate esimi yao ya koboko ya smartphone osebune yeto bwate nchina Brighton nigo kwenda mpaka my Safaricom app ogenda nga buy a go monthly bundle osa go monthly data ose a go monthly credit eyuere 3 mini all in one na boko wara keriota geteka gichakebe asomotie nyigo gwesoire ase draw na ende kwa agendere kwebwera chi prizes kusebye wambirororo asibali babwate app ya Safaricom ekiagera enchiranero kugorogete kogocha you spin ose wako na iga kwa agenda round ase gogotenenera konyorore is a word eitonyore chi data bundle osonyore chi cash pesa taslimu bagotumira se esimi yao anyo tobwati smartphone kubwate mulika mwizi na inu morati go magege kiagera nigo ko bata star 544 hash egero bwati amachiko na marago gabo ngayego koira kogenda goika ogore data osogore credit osogore chi SMS ego bono mwanchu muligereria ekero kugora chilingi chimia isano nigo konyora 2.5 GB na free WhatsApp gero kugora nelwe yamo nigo konyora 800 minutes amo na free WhatsApp na karukora ne chirwibere kogenda nigo data chikogendera komentekana nonye ne chidagika igo bano totiko magiga asumurobelio Safaricom asumurobelio ogomoka na go monthly to beso gotiko mayaga bunoro chiga bwase screen yao na bamangana kogenda raisio biasana genda kushiriki utakuwa mshindi asebye wewe abakorwa sesemeyo ya Safaricom twenda sinsema ya check ya simambi ya boniga na Ndizi TV no mogoko monne andi nyasaye Ndizi TV no mogoko monene na andi nyasaye atata atoigoreire asiritiko lya rero Thursday 20th July 2023 tomotogi erinde tosanso kerane amo nere emiaka yonsi igoro abakristo bonse tosabe omorembe osoegati ase Raila na Ruto erinde obotoherero bobe ase Kenya yaito onaro Chris timu apanakosa asenta Ensakia kurwaraganga agotanaga kitosome kitabu kia Matayo 11 verse 20 to 30 agotanaga kitonyesome mono yokoroneka bwate uchumbe asemambi yaboniga na boja soma SMS yabu nyirigereri because nero tebrinde na
nere buya tonyerigere tonyesome abogosoma SMS chinde tia masabiki endelete gutuma asemambi yabone. All right, bali bagotutumira gwethera Facebook Ndizi TV News Digital. Alafu rende Muswat Felicitas Nyanchama no mwana Layton, good morning. Nimaitenga wana mwabokire. Bila kusahau Eric Baraza no mwana Steven Jr. na mashabiki mwensi. Bali mwagenda tuko tovuate wana ya Sophie Kemi Motangi, Vansi Kerry, ya basimi wene atuti, korwa team diaspora, team apana kosa, team chini ya maji, na team following. Karibu sana, ase Omo Robelio. Evelyn Bikora kurwa suswa, nimaitena eva wanoligiri team Robelio no mwana Gifton Oino, mbarikiwe sana. Nicholas Ogega, akolika kura chinse mocha Nyansongo stage, aote banuari meno mongino yokuro kwa Juliet, abana Sherry na Bildad. Asante sana, aote ambekiro gotera mokolero monene by Evangelist Nicholas Ogega, tuko pamoja. Oku mpaka litukoli ankyo ndio tutaanzia Nicholas Ogega. Asante sana. Claudia Nyakezi kalagoteva good morning team Ensakia, niko ndani ya show kama kawaida. Asante sana baba. Isaya Nyatundo Mosongo agoteva sio Kimau Machakos County mpaka abo basi tuned in. Asante sana Victor Umondo connected in kama kawaida nikiwa hapa Nairobi West, tuko pamoja hadi mwisho. Okogoro kwembata korwa Ikenya gesusu agateba watching live. Asante sana. Matiangyo Mondo nera agoteba ngaga kimbekero gotera wa Divina Nyamwaka alilia. Asante sana. Ayo utachezewa kesho, ni free Friday, abantu banyore kelibaganitie. Evangelist Mother Pauline agoteba tuned in from Ogembo. Asante sana baba kuro Ogembo municipality, kwani abantu bonzi gokora muko mwamaiga gokora Bobson na boy gokora Nyagwansagabo bamaiga kabisa. Walter Rioba agoteba good morning watching live from Nairobi Embakasi. Yo minto Dolphin Mora kura jinsamochia Kinsomacha diaspora whatever. Good morning Sarah, Brighton and Joshua. It is another new day. We thank God for another blessing ametunyeshea and another life you gave to us. I'm praying for the better days. Lord, please keep us safe, healthy, and also to have peace and love among ourselves and all over the world. May I wish you a happy Thursday, and I'm watching and listening to you until the end. Biamanasano Charo William, watching and listening from Kisii. Biamanasano Ukinita Justin nitaitika, whatever kuro Murako. Tuko locked in kama kawaida kwani abantu ba Murako bonsi pi. Lydia Kafupi Karembo, whatever tuned in kutoka Marani Mbanda. Asante sana. Videlis Kobiro Korwariana Otweyo, niko ndani Brighton, I'm listening. Pia mono sana. Brighton salimia Sarah, mwambie na mlombotov sana. Okay, anasema nanipenda sana Videlis Kobiro, asante sana. Hata sisi tunakupenda pia. Marin Kemto, good morning watching from Nairobi. Mbiamono sana. Teresa Kemto baba mbiamono kurwa chinsemo chia Moranga agote babu akire bia Sarah, Brighton na Joshua. Jacqueline Kea oyone anti anekura Baharin agote banga Sarah na Brighton watching you. Asante sana aunt. So tune in and again rabia nimero mdo changa na checho chia chire onyanero nebire nitayangalia kolende OCS Musa Korwa Isiolo County agoteba pamoja hadi mwisho. Asante sana nduchenga na chicho. No chicho ngenda gotomwa go justice na ngenda ugitoma asimambi yaboniga. Nyomba chuburaria go se Media Council of Kenya nyadeke gotoma ujumbe gikuburi aba Kenya bonsi no nyina abanyanyimbo gota bataki gose gota ba korerabobe abali kumangana aneka rekante bnari tukurigoro abali kimpanya de ba konyuganyuwa ekero barenge samangana yo go cover gose yo kore mirimo yaba ya coverage asensemo yo korobekana aigo bana bariki na inuka be maiso kero mo kumanya ningonere otagete goturubani bintu bibere bitatu ekero mo kora emirimo yaino niso mebuku erito makwana sensemo mutubo gose kera ro Krishna ate abana to some Matayo yarenge Matayo 11 verse 28 verse 28 to 30 audena inje asende inumwenzi abamwaro siwe asemerimo emerito nabwo mwabunekire ne kigurube nanje nimbatimokie
bogoria likorogoto liane mwegere asende ikera inje no mwororo na omoitongo ase enkoro na inwe na monyore ogotimoka ase mioyo ya ino ikiagera likorogoto liane ne liororo na igurube yane nengusu. Amen. Bueno, nada, yo. Nera de abantu baenga lete mesiwe no yonsi asinde na ende muy mokie likorogotolia kiagera ni golde lioro na ende ni golde kobweria me korogotonera to boletia melito sana mesige melito ya tonyereta sumana ne kiagera otebrenga na bagutubugoreri tuto que tuenda sense mirinde studio to mai goirana tuenda sense moya magaseti ya seri tukolero ni gaseti tukolero as headline ya Standard na Day Nation ndu ikorotorre na ki editorial ya Karanste kwanira igoro yokoboria ense ya Kenya yu tutayona ekero by Karanste tukuregoro bagakwanda mangana yunga kibona ense ya Kenya da kirikoboriwa how to save Kenya twenda sinza mirinde studio to kwirana na to jigorigereria asense moya magasete asimambe ya boni. All right. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Ndizi TV yetengia Bwansu Bw'Omugusii. TV yetengia Bwansu Bw'Omugusii. TV yetengia Bwansu Bw'Omugusii. TV yetengia Bwansu Bw'Omugusii. Kigekogera tuko ekona yabeire na mbeyemo kigekogera tuko ekona yabeire na mbeyemo semerobelie metindi Bwansu Bw'Omugusii. Semerobelie metindi Bwansu Bw'Omugusii. Amangana maya Bwansu Bw'Omugusii. Samangana maya Bwansu Bw'Omugusii. Merobelio bosemia Bwansu Bw'Omugusii. Merobelio bosemia Bwansu Bw'Omugusii. Chingera chakogokya Bwansu Bw'Omugusii. Chingera chakogokya Bwansu Bw'Omugusii. Siyetengima Bwansu Bw'Omugusii. Omuremi giata kampani ya Sidco nigigo kumanya iguru y'ichimbusuro bwate ico chikwama bwango na chitari kurwara buna SC Duma 43 SC Duma 490 embusuro ya SC Simba 61 nigigo konga bwango igibwe tamarweire nige kurwarigesa igatie chigunie merongene gwike merongene na isano chichi kilo emerongo kianda asekeyemo boigo nige kurwendagira tugo enyinge kigima maiga yokogesa nige koretero murimi obwa itobo nene ekero kwa yesimekire boigo embusuro ya SC Tembo 73 nero nige kwama asebren kobyense gosibye iguru byembura omusyoye nigogosoa gwikalira baimemono na tori kuyirigwa no mubera nige bwate ekemba egetambe ekyuki bwate chibando chinyinge na boigo giesibete buya chinyoni kitari gosaria ase keyemo niguragese chigunia egatie 53 gwike 55 chichikiro emerongo kianda ase kampani ya Sidco nigotogokora utafiti yechimbusuro ndorikoreta ase chiro chimbusuro chitakorerwa obutati boisaine chimbusirechi na ochire ase chi agrovet echuchire angenaye boso akesimi ase namba enotisano na ibire enotisano nemo enotisato ibere yemo enotikianda gose enotisano na ibire isano nemo isano nesoto kianda isato enoti Sidco the African Seed Company migonsi bi simeke mbusuro ya Sidco eyenerenga yelige salinene Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii nigo bono yakone kirundekerene nego kurutera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor Bw'Omugusii neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet
Kisumu, Migori, nichisemo chinde chinyinge. Nigo kotonyora, asite kode ya Star Times, Channel 195, Go TV, Channel 824, na free to air decoders, Digital TV, na Smart TVs. Scania TV yao, na boigo onchore ilio yao, igo iko yenyore. Ndizi TV, nigo turine kirinka, ekio korentera, emerunge, chinka kichonsi. Ndizi TV, obwensu, uomo Gusii. Spexels Opticians abubale sikliniki kiagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokoreri ao asamangana ya maiso nako ni birore magiga jogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimia isano neiseto nemerongetano na boige setingima ase chishilingi elweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, obwansu bw'omu Gusii. Mbiamana wana manju muri Ndizi TV galtori kurwa sense mediende yo motimoko mosinini mtundu waranga motimoko kiara nande etwaenda ko tebiguru yebintu bire bitatu ngaki ngaki okonyora noye asuku gore bintu biao birio tumeka kira lituko tota turakwire ka sense me magaset konde sala abora ngena kabate uchumbe estairi composiri wala ando chenga Jacqueline Keya ujure antia na koro Bahrain na gendete gutubwate live. She's watching. Asante sana Auntie Jackie. Ndoche Edino Mwenga nere kora chisema cha Kajiado County agotebanga nonde imenaikire ma Brighton and Sarah mbiamano nararire makogoti KE News akalagotebanga bwakire Brighton na Sarah Ontita ni makogoti umandere kurwa Kasarani Nairobi awataba watu waende kazi hakuna maandamano igoroma tena roto manyetinga Nairobi kumeanza pole pole lakini akarata birenga rero abantu tigaba indimirimo actually tigantu ba indimirimo amandamano yeli tukuli goro sokorobekana nkwarenge mono bantu kora neri basigete biasara byaba sengencho yo kuoboera auko ibwa no gusaligwa kweni bakorende nya kwabukire benya sawo wanchire kwabukire bya nayo manyete umuchando bwate gende kibago ekiagera marago barno churo bekane ondeta yogo chagora tro busimu awo naye bweka ndo chingana checho yo mto Brighton no mwanchwa umuligereria nara yugenda tutubera ono chumbe yo mwana naro rareti gukuru Ndizi TV waro meto sotokire mwana nare oborete kuru embassy meto so otokire ostara toka ko mayatore tumaire na usimamo mwa umete mwana umete omwana producer wande bado taratoka iko mwana nariko nyaldite isijibeta ngana tuwa kwa kio mwana umurabuga nyaroka grade 5 grade 5 iko na kwa mwana oyo korwe akosoma skill ya imbiria abira kwa morodire gaki hakiro muiburi oye motebie nako korro mwana otamaiti naye mwana uyo ngakiare na bagonyo mete no hena baibuli ya mogonyo no montage no mwana gose no musani agenera nyunka gose mwana gete bajire babere bakeiga gora bona yo ningo naye tiga ko bo muiburi rita tuota iga tu ayoroje no mwana no arabu tumaiti no yongo otigeta baibuli balbaka go chande ke birengera kya to kurara
to korara umwana makiorara to mwana wisigo wezi lara abebuli bakabwate stress nzima iganye korocho mwana yo munyaro ko murabuga ari grade kya gatano asome skuru ya Imperial igorende miaka 10 no mwana moke miaka 10 yes kanyaruka iganye kwa marorero se mware nginayo gakuminga mwana yo libaganda mutige taikera abayibuli baye tigara ari rero igona bokubulia nabokubulia karo bwakire mumeto montro nabo gomete aheno Mosamaria turabo Mosaria ekero Mosamaria muya lakini okobo Mosamaria mobe obo Mosaria karo kwabeire Mosaria mobe ekero kwa iregeka lakini bono yale ngobo tukubo kimoroje mpaka mambi mpaka marogoba ande bono iki namangana makoko lakini rende koro monto muya ena bodo dena ne seminar konya koligi nini umwana yatoke ikiagara umwana bo monto bwana maete you can't sleep to korara kabisa igabono anyo no namba to bwati nabo kolike message wetera sigete sendi kya Ndizi TV awe na mbere gabo otebenga yaya ninje na makonya tano arire buona nkuru kusoande so igotumanye ngo mwana sefwale ende abe nabo buli baye totona sinema magasete ritukolia lero alitanga na otetu na editorial team ya jete ikaranza ekarigerina ekatebona let us save our country ine rega seti ya the standard eligete boigo muna tigatokonye enzi ne yaongete na inchendo cheka zeti ya the Daily Nation a joint commentary by the editors baliki korwa search leading media houses sense ya Kenya niko bakoboranga let us save our country na into Ndizi TV atodana let us save our country. Yes. Digatunyare togo konya ense. Digatotori ense ya ito ense ya Kenya. Entubo de to konya ense ya ito ya Kenya. Lirumandi chorira sigaseti yani the standard. Nigo yodena a call for peace. Yani nigo bono okorangiriwa kwa murembe kwa nyare gokoba. Muri kwa sitina muri kidena third wave ya obomobwazi. Miumra moja protest asabantu batano banyarite bago kwa aburi tukurigoro kubatikana no kurobekana kwa korekanite ditkurigoro. Raira alibono tuikira sense meri ya Beba Review katukari kuriria nsemo ya magazeti Beba Review kabisa asema mbi ya aboni iyo communication to enderete asenjera go seyende abantu batano mbasiri tubo mabwabo ko bwatikana no kurobekana kwa korekana ditko ligoro ekaro yarenge pato ganaria kaltoko kasenzemo ya Raira nigo schools ne biasara nigo byanya de bigo turubana ase ense ya Kenya Raira smiotrub nigo bono banyore bakomonchia basigari asoko tumeka chinguru wetani ekerengo Catholic bishops ibono nigo bagare koboli amangana finance act kurigereriwa ekero yaro kandemna obo korekana mbororo na ndege ntekene kyagere twatore limbo ya revival wose amangana yogwetana ya thali ya finance act Rift Valley Mount Kenya North Kenyan Rift Valley Mount Kenya na North Kenya and a part of Western nigo kyalenge chintoerero yobone kinge kworo kisa kworo kingam abakenya mbatete kulgi chinchira chindonge chokoro birangarira byabo nabande bamanyire nga at the end of the day naye nabana bawo no murugyobo igogo ikabakore the right thing igokoranga barabumbanchira nete nobo na serikali erase obviously koko ngino gotebia sini ko toskiro jibosete onyore ngotebie Ruto nigaenda tote abuna nigo bago chikoenda go protect obogima amo ne properties asensi ito ya Kenya asiga sitebe ne muri geden haki aba raia banene gose abanyabiasara banene kurujense ya America na kibono bakale be bachirete mu wasiri bwamangana ya trade bonchoreli Moses Kuria ayindo jina aramurikeire asiga seti ya the standard begin tangani korende ja msingi ni elina let us save our country. Yes. Indeed, let us save our country. Tukichagete naro ya mchiriko ya kosi yake ya mosirake wantana bakare ko myai sana. All right, ndio mono umwanchu muligeria egazeti ya Daily Nation nero headline nerirenga let us save our country unatowateba kurosegita senikia Ndizi TV omurugule bwensa kia timu Ensakia
tigango toborie ense ya Kenya. Kana no muri kubega gazeti na goteba nga at the end of the day we live in one nation. Mwili tukigotomenya tha sense yemo sailing the same boat. Tora aso bwato bo mugose merie yemo. Eise korimera twensi nigoto korimera. Ondetaya orabe spared. Timejo simwa watira mangana ayuboro ngengo mweli bweli tuko twensi nigotomenye tense yemo nigotora ase merie yemo in case elimere ondetaiyo orabe spared. Igoto ikaranso tenga njetinchiti maandamano tigande nde bintu biane. No, let us save our country Kenya, all of us. Ekero mulikibega zetia mulikerete ndochenga ebichene na iroboli tonelia mnana kichitaeli chali gusambwa ase para na kiamagena abekira ase chipara na kiomo oliole korobeka noyo mom na ndene kijana iga kebwate etiagas ebwate etiagas abwate tiagas esoko bako kwaye ari gatigati yebara igobono mwanchu murigereria engana iroboli toni igoro yokorobekano kwa kore tweli tukore igoro ase page ya 5 na limo mwanchu murigereria ntochikorigereria igoro nga naki umuraibwense Dr. William Ruto awatebanga is ready for talks on issues affecting Kenya but not on power sharing. Orengana umurikiwe gazeti awatanga no to handshake. Oyono muraibwense gotanga ncheninda tayara samangana aliya chande taba Kenya kolinde tali asoko bagana chinguru gose sharing of powers ayonare asipeji ya 5 nalimo epeji ya 5 na kabere nelinga Azimio chiefs keep off protest. Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka were missing in action. Ritkoligoro kolende mbanya artekoba bakorua a statement. They were missing in action. Ritkoligoro na kikuiweta wa Kenya bako na koboli where is Raila Odinga, where is Kalonzo Musyoka, where is Martha Karua. Ekero amandamana leo korua Ritkoligoro peji ya 5 na 3 ntochikoligereria igoro ya Bishop's prayer. Yani amasabo korwase abarai bechikanisa mono the Catholic clergy egarobono bakubolia nga tiga ense gosabarai ababere banyariko baba kwengage osiba okore dialogue bnenchire moyo kubolia ense ya Kenya batebete mbaligiri tuko egere babeke amasabo asense ya Kenya ikiagera we are headed to a wrong direction eyue talibia asepeji ya 4 na 5 na kabere ntochikuligereria deaths ama kweli ntochikuligereria injuries bali banyorete chingoma chintindikigima ande ntochikuligereria arrests bali banyarte bako bekwa biara protesters mbabe teko bako ba shot dead abande bagatikero chingoma chintindi na abandrende bonegani go bagukwanira ase egesibo bose ase chera sibabekire kurwali tkuligoro ndochenga narayo iro bolito mwanchu muligerere mono ase peji ya motwe kule naenda bonko igora ime ase peji ya kabere manyanga nkikiagendrete gokoreka ekiagera bado na mangana yokorobekana. More than 300 people were arrested on the first day of 3-day of opposition-led protest. Inga wetani abantu chimisato mbabe getu biarali tkuligoro ekalengeli tkulitangani asa matukata to yokorobekana kwa abananchi oko sirwa goseko tanganire nobomo bwazimio la umoja one Kenya. Aigane chibicha toroche ngana kiaba abasaba ke babigita magena manene sana ase chipara aigana ende na sense mo ya egesa on the Kisii-Kisumu highway in Kisii County. Aigando che Kisii County na barbo mbatige tumaiga separa yegesa elie kogenda Kisii-Kisumu road ekaroba begete amagena mange sana bagaikaransa gatigati ye pare yo baigo ase ensemo yende Kibra imeye county ya Nairobi ndoche ngabasae ekeroba gendrete kwaguransi kabisa ekera banyanyimba bari koruta chitia gas asenseme yo ya Kibra ebichende nindoche omonyanyimbo obogoletie bunduki amone pisto ogotama korwase egekundi kiabasae korwase nsemo ya opposition supporters abuba komo menyokinamage na kiandagi komi akaranga ya tiganche bichuko baiga peje yune mulikeretenga na ki omo secretary general Cleopas Malala
yoro Secretary General w'ikiama kia UDA amonege kundi kia basaye kurwase county ya Kakamega ekarabarenga se town ya Kakamega bakobolia abananchi banyareko bako Dr. William Ruto libaga anyareko bakawikiraniria bakenya amagenderero ali abalierete asepeji ya gatatu boigo ne mulikerete chibicha kurwase kurobekana kweli skuligoro na kichipara chibekiro molero na kia abananchi bagenderete kuminyokia abanyanyimbo anena mone bicheria machikongo sana elio musao yomo anyari tuko bakagwa kwokorango kuguru wonchugete iga gukora manyinga kabisa asensemo ya Mathare number 10 area asensemo ya Nairobi akarabu atire naba Somalia baya bakumuira Nyagitari alafu nende a security officer arrests demonstrator in Mathare number 10 yeneli musao ya musumu nyimbo tabegete uniform uliole wekoranga no mulikibwa mangana ukona kubwata iga kisha baadaye alimunyanyua sana omusao yole korobekana na kubarutera mangana ochia ase chigali manchu muligerera na mangale fear tension and a heavy police guard on day 1 of protest abanyanyimbo niko balenge everywhere eliyokwana kyanga obulendi bwekiranire ondebwensi orabuneli chiko nigali kwimukeriwe getambukire getindike gima keli chiko asepeji ya gatano nalimone muligeretenga na ki Dr. William Ruto alenga se county ya Kericho ensemo ya Kimugu abwasa a commission tiego se achageti umurobelio bwa mache asenseme yo ya Kimugu water project county ya Kericho murobelio te 1.5 billion igoli tukuligare korokorobekana kwa genderete Dr. Ruto mokonyo ya Rigathi Gachagua amana baraibanda banene kurwase serikali niko balenga se county ya Kericho ekaralenga nchira kwenda senseme yo na atenete na ukwana na bananchi asate betenga we have told our opponents to engage us in talks on the issues they raised but they chose to use demonstrations. Dr. Ruto niga machati opposition asate vile taligo chikoba intimidated no nyangake ekerata virenga I'm ready to talks on the issues affecting Kenyans but not sharing of powers as serikali ya ye wega samangana ye chisemi omwaziri bwe chisemi Ezekiel Machogu nigaruete oda gusinigaruete tokochika ona chiskuru chinyare ko bachiko igorwa inyura muisonde iga useli tuko lia juma ine nigo obisi gose wizara yobulendi bwaimene wizara yechisemi baru ya oda chiskuru chirikira se county ya Nairobi Kisumu Mombasa achinyare ko bachigo sie kwa singincho yokorobekana kulenderi chikuligoro naende mbanya ko bakuruye oda chiskuru chibe reopened ekyagara baro chenga amangana yobulendi okorora airanereire igabana litikulia rero ngogenda balenge chisukuru ndochenga narayo irobolite page ya gatano na kabere ne molikeretenga Raila terms protests as success as big week no show on frontline anigate betengo korobeka noko kwa ikiranire buna kuganeirie kulende igoro mbalenge missing in action abuna twagotabie abwoli tangani boigo abantu chiri chimeisato mbanya ko babako bekwa byara abo bare gwikirania okurobekana ase chinsemo au county ya Kisii Nyamira babe gutubyara Kisumu Mombasa Nairobi amone chinsemo chinde ayondo chenaro aire obolito tigankore page ya gatano na gatatu heyue kumurekeranga na ki Catholic bishops banyartwa bago chamo na gotebanga nigo bagwenete kubekirani wab nenchire moyo kora chinkwana gati ya Dr. Ruto na Raila Odinga nigo bara etwe mono mwa Bishop Martin Kivuva amona balikiba mangana litukuligoro ekero baru ete press mo Archbishop Anthony Muheria amona baraibande mbate betenga chinkwana nchikolibya asenchira yokole tomolembe nabakamochi abanyanyimba so gutumika excessive force ase owekirania amandamano narayondoche wikasipeji ya gatano na gatatu oyo minto Brighton no mwanchwa umoligerere biazana jeminyoke asensemo igasidia distano lebeji akabeni murudena ngaki abarai bari ba top zimio readers bamageti kobora ake azokorobekano kwa kwa kanderitko igora ekarabanya nyimbo banya de bago tech charge ayune beji akabere eboge beji akabene murudena kebia sara obosombi
bwanyarite bogoturubana ekera abantu bategeretu chinkoma ekero gati ya koro bari kurobekana banyarite bagwenkechani n'abanyanyimbo ibeja gatatu nigemurigete na Ruto nigakari gutumeka estate security kominyokania n'abari bakomwamereria anene mabori bwasimiro moja wa Kenya ibeja gatatu bagone murigete na ngakibono Kithure Kindiki amo n'umuwasiri bwo Kithure Kindiki yoro muwasiri bwo rendi bwaime amo n'umukorani bwa serikali boigo n'umuwasiri bw'isemi sekirmajo banyari bagana jiskuru ngo cyarengero anene gicyasiye tuase county ya Mombasa Kisumu amo na Nairobi tokusuka go jibosio asebeji ya kane yodena Nyanza 1 dead more than 10 in hospital with gunshot wounds nigo aba monto yo manya takago sirio ngabwae abona sinsemo ya Nyanza ekero abantu wetani 10 barasinyigitari bagendrete kwewenia chingoma chamasasi ekibatigere tu ase ngaki iyo oko robekana asense meria Kajiado na Makueni Kajiado Makueni na Machakos nigo bonchorori bwaturubane take ekera abantu bachete ase okurobekane bechi agatano iri murigede na aba bishop kurwase county ya nigo aba bishop kurwase dini yege Catholic ose Catholic bishops nigo bona bakari kuteba amangana active finance irigererigwe na mangana ya magori ya amaguta akaiwe sense ya Kenya baigo yabatena mbarampare tayale mono ase oko babwatani umurai bwense Dr. William Ruto amono murai bwa mubwasimio romoja one Kenya Raila Amolo Odinga nigondo jena na normalzi inigo yale nkasense ya Mount Kenya ane kero abantu bandi basogete para kurobekana ensemo ya Mount Kenya wao walikuwa kasini Rift Valley bado nindo jena Rift Valley as one shot dead in Nakuru one day one Rift Valley obotware mbare ngo kurindo monto yo mananya tika kuraswa na gukwa asensemo ya Nakuru ayundo jena ro agendrete asensemeyo ya not Rift NSMU ya Central nindo jena CPC nigere test as sensemo CPC test lands smoothly in Western and Central kurengana noro badru kubatu kwa yaragana na CPC ngende dokorabu ya asensemo ya Central na Western inyoreka set bweso mere asobogare asebeje yo ya gatano na kabire beje gatano gatatu rende beje gatano gatatu ne murekete bina estate nigo ere silent kubwatikana na aba busaba bari kurwa sensemo ya America pate tukonyora na Korea yoro mu wasiri bamangana yo bonjulia kurende nero bakire nande baranyora nere stedera kwanda ingana eyo ino arara sebeje gatano na gatatu epeche ikomirende beje komi nige murege na bono abaiboli kurwa school ya mukumu girls azabaiboli bari bana bawo basirete kubatukana no bukuruka no bwa togeta skill ya mukumu girls nigo bono ba agosere igo chigo soa agose nigo batakete nigo ba chigo soera skill eyo ase ogota asa ogokuku mwana obo ase ensemeyo ya mukumu ayindo jenaro agendete kwenekiwa ase beji ya 10 boiga se beji ne murgede naki abana 138 girls kurwasi skuru ya Ikonge BG second school yigo toka se county Nyamira bono barase nyagitari anenekero ekagire unanigo bali etendagira yabwate ensumu kolengana nabo bisabo bochenu kurwasi nseme yinigo batero na abana abo nigo bali gosa koroka na koigwa bobe asemebere yabo yaberete bono nigo barase nyagitari aho agati nyagitari kerenyo sub county hospital amari nyagitari yinde kroba ndete kurwanira obogima bwabo ase chinsemo echo indo jina aragendete ko basiga seti ya the standard ebeji ebeji yuna wikria se beji ya 10. All right, tumbia mono sana gazeti ya The Standard ya kwanere igoro yechi family gete gangibere korwase skuru ya mukumu girls abasabana basireti obogima ekerwano bago sereirie gochia kogenda ase ekigambiro na kobasoera ase bagote banga negligence nero yirete awo kwa bana abo amugano yo no irobolito ase gazeti ya Daily Nation boigo na rorengambi ya ebwata neyemo aseyemo why I did not meet Kuria
US Trade Rep now explains Muswati Catherine Tai oyore a US representative asa mangana trade niga kwa netina balikiba mangana na gwanchirana nga tinaumirane tino mwaziri o trade Moses Kuria kolende kera balikibali ko muboli anyariko bagakwerera nga ninki kirire tata umirane tenere na ende gosekero kende gotaumirana kwaye ngochigo swanana igoro yo bonchoreri agati ye chinse chuibere nigaba boletie nga amaswali ayo ya direct gochiase ense serikali yense ya Kenya nonye nabo natebetana umiranete n'abantu bande ekiagera nigara sense ya Kenya korari tukole Jumatatu aso kumirana nabo bwatani ao kubekimero byenga na kichinse chibire kiranyariko bachigwikirania obonchoreria gati yabo bayigo mwanchu muri ya kara yagendrete kinakeria kyo Muswati Sharon Otieno nigo kigendreta bwase Kiroli anyarika bakagotebya ekigambiro kirolyo yunigalenga ma former ward representative Asireta Lawrence Mula oyo tebirenga nigo alenge buna ego between gati yo ma former governor Albado amono mwanchi ya Sharon gagotebanga Muswati oyo nigatagete enyumba y'ekimiliyoni 25 na inde anyariko bagakwegwa ebesendi tobya negali enene egeranya ariko bakagukira kolende mugavana aganchira na komoroseli nyumba y'ekimiliyoni 4 egento getachete bya na Sharon igo ekinekyo nkegendrete kigima igoro yogosira kwa Sharon Otieno boigo nigo tourists gose bali bagotarira sense ya Kenya na guides banyariko bakowe kulegetindi mbanyariko babago overcrowd kiagera wild beasts ngochaka chire kunganya ase omo abwangoiga ayona arbono agendrete karongo charko ikasa mangane chi county nindo chenga chi constituency yanga chimye ibere na isato ni gobono chi afeli kurwa chiwasa cha CDF on time alam as 203 constituencies failed to give CDF funds on time ayondo chenga na rairo burto yo mitoprecho na mangale asamangane chi county muliki agosomo anchu muligeri aranyoro libaga anyariko bakako eso besana ina randa ko basa magasidiri tiko liana kwa kiringo so ara sestru ko ragense ya monenos asense meri yeri chiko karasara bajo kwana abiratato igoro yensemo yeri chiko konni sara lina otine ndukena ko kwana karongo enda seka sete asinini tuatebirina nsema ya western central na some parts of Rift Valley yarenge camp so meaning abantu balengine byasara byabo bona botambe mbasange the revenue ndo se county ya Kisii twarare ya turban eye minute bona ochesa matukale bosyo ngojitori komia bone county ebe county ya Nyamira mone county ya Kisii igaragenda gedando baba categorical nana bakwenda bamanyena go sinabuke ekiagera ekaro national government chikubwato ka revenue ni yego chikubwato ka kolengana chiba siasa ngeretiwe kurwasti counties poro bune county ya Kisii bune town ya Kisii nere ko generate revenue nyingi igemedina go chibosyo nitoji goswa ase kiganja gyo kwewa kuna lirina ayokaegwere yamo okando kanyerali noyo nda kaegwa kwende yamo ogagacha iwono go chire gotomisa nena mbuya abantu nabanda mara go jimalia kuije town ya Kisii abantu bakore biashara ina yo ndo korobotuki omanyena ngakibone go chuko perfect economically ujasa matuko alebosyo ngira na sebeje 13 kaseti ya the standard emurgete na korengano robot ni kwana kuna county kianda no janya chikuri cover korwase omurakera ayuna bogwe somera mange amo na mange kurwase kaseti ya the standard nandabu nongo kora kurwase kaseti yane ya the standard all right so manchu muligeri ambia mane kiagera gwatu ancheire twakorje a paper review okworo kinganara lya yagenda tase chigazeti mono Daily Nation na the Standard chigazeti chinde nchirororo chiri bwanje the Star the People Daily Taifa Leo nonye East Africa sokuri lengi kende tokorekana ase chinse mochinde na mangale ekiagera ntugukora bono yakonde twaguchutira kwa na rale yagende tokoreka mono na mangale yokurubeka na ireri bagali nene no kwigoro wechi skuru okuwasi chichasiege tune ndenche igore tuli tukuligoro igobono enyorere gazeti ndeyonse yole comfortable nero onyariko bakogwesome gente kenene kiarengiri tukulia lero nelina Reuters Save Our Country. Hiyo ndio
kiara induna abantu be media tore ntokwenda against our senior editors what they have said kwa asomonu bege Swahili bathena tuokoe inchi yetu inasensemeri ya taifa tena ikumbukwe kwamba sote tunaishi katika taifa moja likitumbukia kwenye mchafuko sote tutaangamia hakuna atakaye nusulika. Ni ukweli. Kwa hivyo na tusoma magazeti ya page 1 mpaka 50 kitumbua kikiingia mchanga ebinte bigo sare mwerusi kako ngento itakuwa mambo mbaya. Yes. Mede teko bamunelia butangi mede butangi mutemi etawe gerikia sana kwa sababu torogora uwo mwerusi go ikakwa senjira atowekane ga kweta senjira ingao lakini teba buna mbutangi omoito. Lakini mwerusi na hakuna haja ya disease azomondo meto somete vaccine ba combat mwerusi siko kwa natural disease bado itakuwa shida. Mwerusi siko ituna angaki bokono bokono ari korokoro ngozi bokono ya bokono tangi neke ensi butangi bonongenya babo mwale mwantu barali babo pantu babo nyanze kozena gie yalwe bibi ya bokono igo bono mwerusi isego gwegya mwerusi ngurwanirale abantu ba butangi aisego kwa ndoto njiro abantu barotiralia kivoxman lakini ndi mwerusi tiganya komenya ensesu kebosio lakini tuokae nini inji yetu. Amen. Na kubatire boronge mwanchu murigereria wacha tuitete inji yetu ya Kenya ndogo atinse ndebona nabo ndebetiri tukore igoro let us save our country ekiagera at the end of the day we live in one nation we are in the same boat and if it sinks we all sink nobody's gonna spare igono atiga tokore kitokora tokonyense yetu tiga tokore kila tuwezavyo kila juhudi tokonyense yetu kuna koro mwalimu kore gasi yao una koro murali kore gasi yao una koro munyagitari kore gasi yao una koro muremi kore gasi yao lakini asiri bo elimo wote ni wa Kenya na nini otokubeke bintu bintu byonsi asige kabweke kiskuru jibenji cheka abanyagitari babemba kore mirimo umonta kuri sas na nyagitari abanyagitari babolete igo pado dunia itangamia lakini cha msingi tulinde nchi yetu turende nchi yetu ikina kitoko te abasema mbi yaboniga nanyonete no mugaka posira ngwenyi Gusii Council of Elders Secretary General Secretary General atebeteiga ensene ya mere abasai motume kubobe mosaliense mosambe jipara mosambe bintu biko chikoto konya sama tukare atane tanguche osambe para osambe kiage osambe mongino mogotu mosambera matunda kumosambera chianga chiria kon atana ya bono ya ikirenga kitotagirina turigirerie tutigabaraya babere bakwane bato eri chibu dio kogenderie ense yake. All right. Nara yo asabano mwanchu murigereria cha msingi tolende nsi yake. Joshua timedina umwana oli osirete ne ndote abana kora ro mwana gitu munyaroka omoke igwe myaka 5 emkurwembasi tingurwembasi umwana wina basirete kuritkuregoro nigabwate inigarange myaka 10 nande ni gara murabu na producer abekira screen tingi obekire ngate kwaro dabo igobono mwana wine roborete kurusobo ekero mwana yaborete gakina kwa mororire enamba ya mamo mwabo lakini bono ntokora ezali Ndizi TV no turange na embassy bado mwana wese goikaga osotwakire wetire nambe yo era screen ya igorabu omwana oyo nabakonyora abanyene bagoge igo na kwararo mwana oyo borete gaki omwana oyo era screen ya igorabu muibor tararara bono goika bono ekiagera omwana ko borata kurugoro na mangana makungsana gomno cha screen ya igorabu mwana oyo ne roborete una kwa mororire akoroboti ruao no gumeta bakwenda no negeta sini kiange kia police obe koroboti tena na to mwana gete elinde aire ruabanyene koigona bogo twakira na Ndizi TV otwakere gusomorete mpaka Ndizi TV kega abanyene bamoyi kurworo
igobona mwana uyo nero borete igona bogota unite na bible bai. Yes, umwana uyu no munyarukange imyaka 10 korwembasia gosoma se school imperial igore ndanya kwa mororero umwe buri maite tamanyetia so mwana yale tamanyetia nkiariete tamanyetia na kiaraire na bera abe stress nyine na kigima igonya kwa mororero na bugwaka oroboti anjoroge mu DJ akarotanga bwakire Brighton na Sarah following you live from Birongo area. You've reminded me far about Kifo Kisimani. It reflects what actually reflecting this country. That's true. Nero pi ekera boniga it's true joja it's true na rodire Winnie Odinga no might. Yes. Ingo Winnie Odinga no nyaraka Raila Odinga. Daughter ya Raila Odinga otebrina baba ko sawa. Ngono mete we are still writing Kifo Kisimani. Ekara ndo babo redina ngaira. Jana uliona wakiuliza wapi baba? Ako wapi? Mwana ojira otebrina haya papa ko sawa. Nero kurengana na mangana na tumeru gika kwitara se nsema yana. Otebrina tatambiyale igorende na oloji na Kifo Kisimani kinaendelea kuandikwa katika nchi yetu. Lakini ndege ikakeba Kifo Kisimani. Diga to konye ese teba Kifo Kisimani. Ebe wai Kisimani. Obogima botoke asigisimu. Mete Kisima ekewadena amaje yobogima. Mete yeso no wanyo arito musubati oli akomote irende na utale konga amaje. Uri akomote na ya intunto liko sanga amaje. Wakili wanaje dochire. Taraja gini I think is on the way. Go chare to jake dende. Chare to jake. Akomote na nturiko sanga amaje. Lakini dende ne lina obogi mambo alengali. Amatena kwa ko manyani ngo saba maje tangana bo kwanga maji. Angekupatia maji uzima dorora irango naende. Yobona Kifo Kisimani is really a short story. Ebuata mangana mange. In Kenya now. It is reflecting now in Kenya. Yes, ugambiwa ye bokono mwelusi. Mwebana na ngesoma maandamano. Umewaisoma Kifo Kisimani? Yes, by the way naende linche. Agana tu alenge acting iga tuira roles. No nyiro tenga na tuwa ngituwa set books. Abantu bali theatrics, jofo, watu actually what is in the nini so that we can get the pictures clearly. No inche na alenge nyalwe, bibi ya bokono. Sometimes abasubati na ubaragero buraibu ubote nene, usebogwe. That's when you have to agree with me 100% abasubati. Chinsa chinde na buburaibu kogwa. Amusubati na bakora kwe agusire buno mwako abatenga usuguchia aigaya yabuna nyalo agatabiri bokona nga hawa unao waita washauri wako wanakupoteza na kukopotosha hawakutaki mema katika uongozi wako ndio maana wanakudanganya unadanganywa sidanganywi haya basi vitu kama hivyo kama basubati nkomanya barenga aiga yaya ana bararu bosemia bokwagaje usibogokole kuna Jezebel rweto bosemia gochiase Ahabu akamote ngaragero mugaka tudia yakona gochandeka ndeke gusu ana kyukurarira bokangu goche sibi ndagera kalia kama basubati we have a key role yokwene kyanga obogambi goswe oborai mbotenene osembogwe Naboigo nindoje na Charles Kojisa mbojiri Starboy Charles adano alime yumorobera tobadibia sana asemambi yaboni games motangi na rado ano alime yumorobera igomete gwakithwanye dira kiringwa ntura somo tumo gotomanyanga wakire asensemeli yerichiko asemambi ya aboni kwani ndio ndo ujumbe yao asemambi yaboni yote taina kiwewe unataka tuokoe inchi ama wewe unataka tuchome inchi. Kuna wengine wanasema kama choma inchi na kuna wengine wanasema tuokoe inchi. Wewe uko katika mstari gani? Katika hii upande gani? Wa kuchoma inchi ama wa kuokoa inchi? Okay. All right, asante sana. Akirondoche
Bikoro Evelyn yo musubati binto korokongenta kana ya Jen kora chinsomo cha suswa anuale kabisa tumedose ano bona igari Nairobi chinsomo cha Mountain View no ari no mwancho yo korona dingala omwana Gifton oino anawabarigireti kabisa. They are watching live with their Facebook on Ndizi TV News digital. Asante sana aende mbia mono kigima sokonyora chingaki na gutubwate wetera Ndizi TV agotabanga kwani Moria Brighton pamoja na Joshua Auta endenda agotabanga abantu tigabagendere gutusabera ntwetera matema makongu ayo tutaliba wikabono. Kumbuka maombi yako nabo akonga chinguru yatanitia nguvu endende na very special way tukolyankyo antubeka matera aliago to moyo no gosemelia kabisa. Asini ndigal no ari miyomoroberio MW izayongili akona sisi chanti nyanjama nere no ari miyomoroberio engineer Kareba ote no ari miyomoroberio nyantrago ekengosebani onzeri anasema kondani Margaret Kemunto aoteana nere no ari miyomoroberio biasana gendera koba imeyomoroberi bwensakia asemambi yaboni bikorondo cholikire message agotabanga bwakire Sarah Horia Brighton na Joshua entakana ya Jen from Mountain View Nairobi with my love ngala son Gifton oino saying hi to my dad Evans Ontita, Mom Divina Mora, brother Sami, Jeffrey, Chris and Orina, my sister Sarah Ontita, asante sana, Rose Lydia na Esther. Team Ndizi TV, thank you for working with us during our darkest moments. Be blessed. Good day ahead. Thank you so very much, Sister Evelyn Bikoro. Asokenda kwa ime yomo roberio. Ubiya sana manjumule karo kwa beri na intekurudiaga kiete kwa ikachara. Girichi jiachara lejida ikange meronge. Tatu na kianda sense ya mo yabona mambia. Wakiri ameja chanda ni ya nyumba. Oikire kwene kimina ngotore terara mangana yeli chiko. Maite nero wikoro tosemi kabisa. Tuenyora sabe yerichiko lakini wakiri karoro tuoni gago tosemia nando to rongei tu amanyanga tutari kubunari chiko nande karodi abunekire ngakiri koreke bishugo wakiro ikira studio tari wakiri ondengo kwana kolende wakiri church mo wakiri church morara bwa kuma biasana bone ngujigotika bagende na Sara asemambi yabone Sara arantigete ngarate mari chiko sana ngarabeke bikoro debyo lakini bono irande bono nande tigabara korari chikeru na wakiri omajubori genda utobwa doska ene Ndizi TV bwansuma usingi odebya bandike nje nasukire ngate abantu ngabano the show has just begun igabona ikaransa moike tumanye ikiagera emudi tole wekatumanye nganki tuwene takora the do's and the don'ts so that ntwenyora sabe ye osense membe yeli chiko karibu sana musebirogo abange ni mete mule nyomba egera tumanya mange igo it's my first time na inchengo chikaransa na wakili after a very long time 3 weeks almost a month wendo mto Brighton alikaa ndani ya viatu zangu na nashukuru sana tiganya saa agende gutubwat segi karanso iken kwira natura segi ke kirbusi ebia sana Joshua kaskwako Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Orogendo rw'ikilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka buyariganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwesa barya yobonjoria nigo tokuryeria inakie kerengererio kegonchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira lituko bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria